Sini kepala apa sih tuh? जों बिथि वाथिनिखौ जों लामा रुटुकनाय asal itu taku bukuk song norok tei harbang dia ripara oron norok Nokbaijak jaga wajeng Mandwi NGO hostel rok ngui subana ni tini pai जों belai kha khamo tini Nokbaijak rok ngui tabo bujeng o kepal birban kagiako haipeno जों bukhabaina kokrei isi kucuk sogoi me aphano boino nohor drop pesen thangai man abagei जों kaisa bai kaisa suba laina nangnai kaisa bai kaisa hamjak laina nangnai gechini जों tini je phaimani norongni nangmani no jotono supungdui mane heya haipano je जों mansak जों NGO hostel chalangnai rela tam manba sarkar isa misa chrairno chana khorosu asakse haipano aboni bisingo no जों bukha chorya chinara haikhai nugui tongma bagai tai जों yaro phaijak age bo phai जों nai thango gaban bai जों tini Mandwi ni NGO hostel Naikol nai rok ngai जों tini norokno subana phai जों tubukha mairung tubukha dal tubukha okai alu tubukha tei yang current bo disturb ungkha hinai जों khnao chati ni bagi bo जों mumbati rok noron bagi jotoni bagi ni tubukha ga bukha tabai laidi जों NGO norong logi tongnai je prokhano je जों mansak subanai gai sabo saban bo satabo bo odek modek porijak bathakjak abrok no bo ang list nawono list nawi जों tam khaiman abono nai bukha tabai di gai bithi wathi rok sarkar ni hoite bithi wathi rok sopaika जों bithi rok bo nainai do kebo kolom ko sato tong tini kolom kolom rok bo tongbayo na जों kolom ko sa omo haipro mumbati dulu. Olah. Kamu kan kita kok cerita olah sawan. Yang paling tu, kan? Kita pun. Tahu ya, Pak.
Rohra nang mama. Nang lu rohra. Dinas pada dinas. Kenapa tak? An nó có rất là bay với kia nó bảo thì hay gì an mà lấy bọc cái kia an khát rồi thầm mãi thầm suốt cái rồi nó riêng nó rồi đi làm thầm cái an tông nó nói gì cái chẳng nó rồi cả rồi đã đi bắt cái mà nó có mà tụng cái sao anh vẫn sao được mà tôi đi school mà tôi đi boy rồi khi thằng mấy kia school đi rồi school dia dah terus bangsa mayang tong mereka. Tam khai sama ni rok le. Semua rok bolok. Tak ni kau tahu ko log rok kaya, muya rok kaya jawo, muya rok bukra azanya nanti semua tong. Dekun rok ham rok kaya nak kere. Besar boleh kalau tu. Korang ni, setelah kaya beri kaya am, makan rumah nama semua tang mau hostel lo. Tahu nok sikri. Nok sikri tong nan nok sikri tak borong kena berarti centre rok kau jin tong nan. Dia boleh cuba mulu. Semua ko NGO rok suba bhaiya, ngai ko MDS ko kya suba bhaiya. Tahu lukurok ni dia sunu suba nai bas suba bhaiya bas masa kata. Suba bhaiya ko masa liya Amchai tong kata bosta. Ini tam berkenaan dengan. Ani nok. An nấu chè tao mà cho tôi nó phải thân mà kìa. Anh nó có chè tao mà cho tôi nó phải thân mà kìa. Cứ một cái đi không có nó cái đi kìa. Sao nó cả ham cái tao tao mà xẻ nó ở sở cả nó cả ngô khai ra cái gì mình chỉ tao nên nó cái đi tao mà xẻ tao nó cái rồi. Bây giờ nó gori tuh ada không mà tunggu. Kun phar kere tab khai boros tong nane no ko rang kere mai kere no surun si kere chin tabo sung tabo boros tong nane Nong korok besar cerai tu. ani cari ketham tung bukhung noi Puri tu. pori tongo an besaro ai pano an besaro besar betul betul nane yang tabo boros tong nane no kere tabo aje na bogure na bog Sana nang nabo kere hingga tang ke kita sinane wa bol tanah nabo nok si kere hingga bor buka patak sinane tong na kere cini agak buka tu kurang buka pari the na yang an nok kere ni bagai apa ano kia buka ya ano Soni dosa sih nak kena apa ni ane nok Amchai ngo, jibo nok kan ane Nokbaijak. Tabu nok kaham ko kaham sekarang lekar jaga nok berbahasa Nokbaijak kan tabu boros tong nane aji sana borang kere, aji sana bukun pun pot kere kah bunyi nok gore doa tang na bubuk kere kah tina bubuk kere kah boros tong ham nane. Tapi nok tak komah ko tak tong. Iko an mana ma aji thang mani ajak ono mana chung nok tong mani, ai pun nang bunyi nok kojin tong na ba. Kojin nang matong na ba, bui bo to na sela jaga na sabjala kok khajala ka ham sawana, hamya sawana, nije babu khadu khonanga na. Bui nok rok tong na ni, anga bno tong na ja kere. Khadu khonang wang. Tahu sepuluh tu kep nong nak cuba mulu. Coba so khai to khai ke, sapana sang rok dikha, ri gana rok dikha. Samung rok biji bir rok dikha kici misa. Mana joto no cuba itu ta. Joto no coba wo. Ini ke sabu cuba nak pakai nong. Omo coba male biji bir no dipake na. Sabu le sabu nong cuba nak. Mo coba na rok kanya hostel ni rok no coba khana. Nok sheme puta. Anga so sasuk maya ba. Hostel ni borong no coba khana. Mandai Amchai ni je nong ada ni video rok le cuba ke blog ni poro. Bolong borok le sura coba khasu coba yang sai maya hai pan joto no nai fibe kasu no.
जोंनो जतन बिजेपिनि बर' गनाय फैया ताई इनको तीन करंनि ओ मथा बर' रबो जोंनो नाय फैया ताई ओ सेपेन नो फाइमा बो जोंनो कक थाइजबन सालाया नायसिम थांगो राजा सरन थांग हायपन नायसिम नायलां खां नाया होलिया नायखा हायपन कक थाइजबन सालाया लामसिम सालाया बिजेपिनि बर' खौ जोंनो खायरो जागोन जोंनो हामजागोन साका ओंखाय मथान बर' बो हामजागोन जोंनो साका हायपन ओ सेपेन नो फाइमा का जोंनो कक थाइजबन साया Tabung nong ni thani shortkan thani kamu dai bung tongnai nana nok kataw tere pinang ang no tay wesen nok kaham kari di sini ang tay mo hay kiti tong malia buni gore dua ka tong nani budi ki tong nani tabi ko nok tong nani ne ang sajong dum tong nani goy nok khai ang dum tongu ara phono to khagra ka chang nok nei hakon se goy nok khai ki se tang tongu ini mung katam ranti mane nong paran mung kamu ranti a chin paran bu mu khai ko geri para harbang pulang hambai jotorni ruklonga tor phaiman khuni rangna singtini thangnai yor nobar wati phaiye o para belai ki nok bai bi kya ban kaisa kono pura baisui thangka tai tonga nok kring tabu borak ICDS ma tonglai tong siwa obo diari kami na o diari kami ni borok borak belai dukh birmana klai tongkha abri ingi sing mande amchani NGO ngai sing jara NGO mande amchai NGO khai tongnai NGO hostel chalu tongnai ro sing wan suka borok no kisa sing samung riya nai inga abri bagi sing tini borok no phai sing si NGO trop theke sing borok no ke samung bak phakya o samung asile gobang rimi sing tabke sing jaman sak jortoi sini mande amchani jot NGO hostel khai tongnai ro borok tok chablem bisingtei sing jona ke kisa kai sing borok no yak barok phakya Nke oro phai nuk phakya belai khaino eko khaka sera Nokbaijak pura nok korei kebani tongna nok sikering noha ama kai 10-15 16 পরিবার 20 পরিবার বংরা nke 22 সুই থাকা 6-7 পরিবার তাই যতন বাইবে খ্যা হেপন তাই রাখা কে কিসা তবা কিসা সাপনঙ্গু তংখো হাইপন আর যত পরিবার ন ক্ষতিগ্রস্ত খা লাগে হাইমিয়াং খা আমন বাগে বংরা belai chasara nang tui nyabab kere kareni kere tui kere tongkha chamung kere tongkha boro hor tongna ponja light kere tongkha tui ro kere tongno chamung ro kere boro tabuk nogo tongi hajira khaisana ponja boro tabuk bongne sujok kere hengi tongkha nok sikere tongkha ga amri magi sing nukha no sing wan suka sing boro kisapono sala sana ifono boro sing hare sing subai rele nei sing joto mande amchai enjo khlai tongna rok sing wan sulai sentini berangkat suap haja. Kuilano sini media person dongno je Amchai durgom area wo je singno coverage ruphaima bagai sini area wo je Amchai je prakitik durjog ni je natural calamity ni je problem bo je norok media ro coverage na bagai puilano media no na hambai nai tai sini mandai jraina sabdi sanam chaini sini joto takuk buhuk song NGO khai tongnai tini je o jaga wo je Amchai somoyo je somoi hamiao je phai borong no suba phaimani সহযোগিতা খাইবেন আনি ব্যক্তিগত তাই চিনি বিভিন্ন সমাজনি সামুং তাংনাই রংনি পক্ষ হইতে বংনো जों হামবাইয়া ফর থানায় নরং নুখনা 20 তারিখ দিবর জরানি যে 11:30 আনুমানিক 11:30 12টা হাইরগ যে গুরনি জ্বর যে নবার কতর ফাই যে ও আমচাইনি চিনি হারবাং বিসিনি আন্দার কলাইজাক গিয়ারি পারানি ও চিনি তাকুকই বুকুক সংনি প্রায় 20 ফ্যামিলিনি হাই nok rok bai bekha nok khuk bai bekha keboni nok ganti keboni nok kotor keboni nok khuk keboni rabar bagan bai bekha demi singkha engka borok tabuk oro diari parani ICDS center ro borok oro tabuk sibiro tongo jototuko parisak जों प्रशासन no bo saka mandai adi block ni chini video saheb bono bo khud visit khairika tosil no visit khairika engkai tini NGO rok Amchai je media onogoi borok khanaoi ini borok bo yak barok phaikia suba phaikia borok no belai kina hambai maru ani ব্যক্তিগত ভাবে তাইসিনি NGO rokni pokko hoite जों obono message tongnai bongni Amchai jagao je durgom area prai mandai bazar oi prai 8-9 kilometer hai hasal bongni oro tabuk bo birik solingko lamong yako প্রশাসন rokno bo जों koinai jara tongnai rokno Amchai somoi hamiao phaiye suba phainani bagai joto nai tongnai sini khobor nai tongnai media ni bisingtui jara nugui tongnai borok no bo koinai phaidi
chini tipra Amchaio je Amchai je prakitik durjog natural calamity ni je ongoi tongmani obono jotono yakbarok phaikhe hangkai belai kheno sanai ani sinimungka ang Premanando Deborma ang social worker Harbang area khobjaknai a jagao thangnai 20 tariko Nokbar kotor phai nokhuk bainai chini khajani takhuk tei bukhuk songni nukhungrokno chung nainani phaio chung aro nainani phaimani loge loge borokno chung bahaike kisa chubamung reiman naiwan choklaika chini Mandai ni NGO hostel tuidul nairok haike chung wan choklaika borokno puila borok kathang tongna hangkai chamung no nangra hunai basic nangkuk mani chamung no chung tui phekha chamung ni loge loge current rok bo nok tongbai kha ba bai thangbai kha aboni bagai maimi sungjak tongphano chanani hingkai chati nango ba pohor nango nei wan chugoi chung chini horo chati musungnani a lamano bo chung rutugoi tui phekha chati chungrei mannai jat khlai borokno chung wan chugoi tui phekha oro chini khajani takhuk bukhurok belai khe kharma singsa tini kebo ba mobile nogoi ba news nogoi bukha khamya ba sihor yangai mano eba bai thang phainai phekai noknai amusuk nok baikha omhai hnei nok tangjak hai singleya amusuk nok thairogo jotono nokbar bai kobonai thangbaikha chini belai khene chung tiprasar kapal hamya tabugo nok kaham lama kaham nok rak teiman thokma jaga chati man thokma jaga chung tongoi meyakho aboni bai chung belai khe dukho nango chung omhai rokno je man nai rok chuba phaikha hangkai belai khe sawo chinamo kharekma singsa obono chubana ni hingkai kuno nang ganangkuk nanangya je manchak janja chuk tei chuba kha hangkai sawo tai chung chini sarkar ba proshashan rokno chung obono koboknai borokno obono daiti visit khai nok huk tang rwnani bagai chung kaham kheno saimano nok rwnani scheme rok bo tongo o scheme rogo chung daiti no borokno tangai rimang hangkai chanai tabo watwi jora chengdrup siko chengpros amasuk kepalo chini birman nokhuk chikrikha aboni bagai je sarkani tui lama tongo chubanani nok tangnani loge loge no borokno nok tangai rena bagai chung kobok jawo oro parani oro Amchaini nok bairokni nukhungni engei te kaisa hingkai chung koboknai kwbangma organization NGO Bodol rok ba kwbangma social organization rok tongo borok bo omhai jora hamyao phaichuba phaikha hangkai belai khe chanai chung saimangkha tabuk bo kwbangma boroni nok nukhungni chrai rok porei meya omhai rok bo tongkho hingke bahai rokno bo chung chubai mano tai bo tongo chung saimangkha tabuk Nokbaijak ni bisingo kulum ko sarok bo tongo hingke bithi brai rok bo chung sarkarni hoite ba kwbangma agency ba kwbangma organization ni bisingtei sokpaikha hangkai sao hingke chung o kisisa bagmano coverage khaiphainai rok chini media songno belai khe hambai maro je manchak norok obono joto jagao piri hermang hangkai chanai tai boi bahai keno chuba phainai ge belai khe oran paran borok bukha kaham belai khe borok kaham goja borok belai khe koinene borok belai khe kha khamjak borok no chung chuba phaina bagai chung kobok jao okay chung Mandai NGO ni chini oro president tongo all Tripura chini Mandai Amchaini NGO hostel chalok nairok ni president angkai secretary tei kwbangma oro chini members rok tongbaio borok joto phaimia phano joto NGO hostel rok chini Mandai area ni borok chubakha aboni bagai chini Mandai Amchaini joto NGO hostel chalok tongnai rok no belai ke hambai maro hostelo simi chraino Naikol tomo baigya chini samung omhai nungna nangnai para bo thangai chugya sia jaga manya jaga o chung bahai ke chubaiman abo chung je manchak chung mar tungnai lama NGO khai tongnai hostel khai tongnai rok borok rangri genangya borok tam khe aji borok tam khe jugal ke oro kisa ke jugalo sarkar no bo belai ke hambai maro tam male NGO hostel ok no chin tribal student ni bagai tabo 100 taga ke borok rawoi a rang ruoi tongo samung ni bagai siuno haifano chini tei extra kuno income kurei NGO khai tongnai rok haifano bukha tongma bai chingtini obono chubana phaio hana hai tebaisa chini NGO Bodol no hambai maro chini Mandai ni no tai chini o parani Lukurok no chini kisisa chung chuba mano kha kupur bai ya phaimani bagai jotono hambai khulumkha।